arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere öksürüğü bıçak gibi kesen çok güzel bir tarif hazırlayacağım. Bu tarifi arkadaşımdan öğrendim. Çok da şaşırdım nasıl oluyor diye. Kendim denedim. Malum kış günlerinde hepimizin boğazı ağrıyor, şişiyor, öksürük oluyoruz. Öksürüğe birebir gelecek çok güzel, mükemmel bir tarif hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi cevizlerimi kırdım. Cevizlerimi şöyle size göstereyim. Zar kısmı. Şu kısımları atmıyoruz. Bakın. Bunları böyle ayıklıyoruz. Ceviz yerken falan ayırın, koyun bir kenara. Lazım olur. Şunlar bakın. Şöyle. Yeterli olacaktır zaten. Bunu cezvemi alıyorum. Ağzına kadar su koyup kaynatacağım şimdi. Evet arkadaşlar, cevizimizin orta kısmındaki zarları, cezveye koyduğumuz zarlar kaynamaya başladı. Bunu bu şekilde 5-10 dakika kaynatıyoruz. Ilıdıktan sonra suyunu düzüp içine 2 tatlı kaşığı bal koyup içiyoruz. Öksürüğe birebir. Ailenizde kimin dinleyen öksürüğü varsa kendiniz olur, çocuğunuz olur, eşiniz olur. Bu tarifi uygulayın. Çok memnun kalacaksınız. Ben de bunu arkadaşımdan duydum. Çok şaşırmıştım ama ilk defa duydum. Etkisini gördükten sonra sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi arkadaşlar, cevizimizin zarını 10 dakika kaynattım. Şimdi süzüyorum. İster bir düzgü yardımıyla da düzebilirsiniz. Şöyle. Evet, cevizimizin zar kısmının suyunu 10 dakika kaynattıktan sonra düzdüm. İçine şöyle 2 tatlı kaşığı da bal koyuyorum. Bunun öyle acı, kötü bir tadı yok. Gönül rahatlığıyla çocuklarınızı içirebilirsiniz. Kesilmeyen öksürükleri varsa çocukların, eşinizin, kendinizin. Öyle acı, kötü bir tadı yok. İçinde bal koyduktan sonra içmesi gayet keyifli oluyor. Hem öksürüğünüzü bir şekilde kesiyor, hem rahatlatıyor. Şöyle, afiyet olsun. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve beğeni butonunu tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın.